maa. Teille tänään antaa. Mä olen asiantuntija. Esitteks mä ytlen sulle. Sä seta meeles pea. Ära ikka veeret naisi. Se ei ole hea. Teiseks, ära näita oma naisele raha. Kõik talle osta, see ei ole paha. Küsib raha. Kohe osta uusi kõparaid. Muidu teisi mehi leidub seda maid. Kõrtsi tee, mis kahtlane. Tundmatu sul olgu. Lähed sinna veidike, naine kaasas olgu. Kui need käskusid sa tead, hästi käib su käsi. Ole vahune ja hea nagu sügav vesi. Suurepärane, seda ütled sina.
ees tyhjät ei taskuttega. Ei paperraha, ei senttiki. No missä ise arvat? Jaa, kiinni mä olen. Esimisest kuupäevast ei ole rikkaid pehi kasul enam. Kõik on vaesed võrdsed. Seda arvad sina! On ka teissuguseid mehi, kes on mustadeks päevateks tavaraks korjanud. Mis mustad päevad? Kõik päevad on ühesugused helged. Rikkaid puhte pole ka enam. See tähendab elu muutub puhtaks armastuseks ja omakasu püüdlikuks teeneks. Mida sina laulad? Mida tead üldse sina armastusest? See on sinu jaoks ammune minevik. Ma lähen ära. No näed nüüd. See on kinni, naine. Ma tegin nalla. Näe, võta mu pensjon. Ma tahtsin näha, kas sa selleks kõigeks oled valmis, et sa kiiremini harjuksid. Jätan pool pensjoni oma tasku. Ma ei taha su poolt, ma tahan tervet! Laiskle, aga lahe ta
pead Jaapi elumõnusid nauttima. Las sinu ümarda ja teenindab sind. Kas sa soovid kohvi mustalt või koorega? No, sa keetsid kohvigi. Jaa, mulle meeldib virka mängida. Vahepeal pidulaudki koristatud ja viimased külalisedki välja visatud. No jah, ja kes ja veel siis jäid? Kalla. Kalla magas vannis. Aga lulli puhkas puhveti alumise riiulil. Jaha, kuidas ta sinna ära mattus? Jaa, sul siis huumori meelt üldse ei ole või? Iru sul. Aga kuidas sulle mu loor meeldib? Ma kohe raatsi temast lahkuda. Ma tean, moekunstnikud saaksid minu välja nägemisest täieliku šoki. Äärmiselt kena. Gloria, aga mina? Sa veel küsid. No kuidas ma ei küsiks? Sa pole mulle täna hommikul ju ühtegi ilusat sõna öelnud. Armas? Jaa. Veel? Jaa. Kallis? Veel? No, kallimas kallim. Huvitav, kes sul see kallim veel on? Kellest mina juhuslikult kallim olen? Ah, ei tee. Mul lihtsalt ei ole sõnu. Ah, ei ole sõnu, osa vaeseke. Me oleme nüüd ju abielus. Ai, ma arvastan sind. Vanapoisi konti. Aga kuidas sulle me pidulaud meeldis? Tore, eks? Läks kalliks. Jaa. Pulmad on ju ainult üks kord elus, aga minul praktiliselt kolmandat korda, eks see õigustas ka laristamist. Pidulaud oli nagu äkke, kõik sõid nagu hobused ja jõid nagu aamelid. No Mari, mis pärast? Kokku said kaks eeslit. Minu nalja. Kas sa poljakid soovid? Sa tead, et ma ei oo. Õigus. Alkohol on organismi surm. Aga mina teen küll endale ühe klõmaka. Sinu terviseks, mu kallis. Terviseks. Oh, hoopis teine asi. Sammu on kindlam, mõte selgem. Sammu eeslikem. Me abielunen nagu vana seinakel. Kord käib ette,